بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. علم مزنترین نعمته خود تعالى قال جحيلة في زماني كات. قرآن ده رب العالمين سبحانه وتعالى قال قالك صريح وواضح وبحث كري يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. خود تعالى خدان إيمانا وخدان علما بلند كت بدرجاتا. صحبتنا أول ديتا بلند كت. صحبت أول بدرجاتا ديتا بلند كت. يعني هنده منزلت جلا جلا كت بلند. أو مروفي خود تعالى في كرامة جلت كت كرامة علمي معنوي وي خيرك ومظن خود تعالى يتقال كري. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. هر که خود تعالی حکمت بدته و هندک علما حکمت یا تفسیر کری بقرآن هندک یا تفسیر کری بسنت هندک عامتر یا تفسیر کری. هر کسی که خود تعالی حکمت بدته گوت خود تعالی خیرک مزن یادایه. بس بزانه تشتکی هیت علمی دا کو هشتا درجه مروی بلند کت و فضل مروی مازند کت و جاوید مروی پتر روند کت. مثلا تحقیقیت علمی دا نبتني ورگرتنا علمی. تحقيقة علمي دا يعني تو خو زيرك بكي شيت نافوان مسألة دا يتكير ودير دا هندك مروفة الريبرزة بينيا سر وتدفي مسألة دا محتاج علمك برفرهي. تحقيقة علمي دا يعني تبقى هي حديكو دعوة بكي ببيا داعي. وهزرا خو يعني هزرا بلا بو هندناش تكو از بحث الداعيات كم يعني هنو كمثلا محاضرة كي هو بخينيت يعني خطبة كي بخينيت نانا. داعية حقيقي أو مروفي مؤثرة بيئة خويا طبيعي دا نبي أخويا خيالي. هريكش ما في زماني دو بيئة هين بيئة حقيقي يعني دو جنجه هين جنجه كشراستا جنجه خيالي. جنگه راستا يعني او مالاوی، خیشکاوی، برایوی، دیکاوی، بابوی، خالوی، ماموی، مت، جن مام، دوت مام، پس مام اوه بیئاتا حقیقی نه. هوال تیت مدرسه، هوال تیت محله، هوال اوه بیئا حقیقی نه. بیئا خیالی تلفوناته. و هین غریب نبینن کو پتریا حکمت میت نوکه اش بیئه می خیالیت هین. بیئه خیالی يعني چه؟ يعني سوشيال دي هندك حكم سر خدن. يعني مثلا ايجي جالك جمهور نبيت احتمال حشونك تشكي سوشيال ده جالك مثلا لايك بنان وابخمر في حاجه كان هون بريت حاجه كان بس اوي بي اخو حقيقي نفت بي بي خيالي دفت. المشكله جالك جالك مازنه دعوه داعي او اويت هيت بي حقيقي ده يعني جان خو راستقينه ده وان مروف الدور برد خود جوهري خیشکا خو برا خو دیکا خو باب خو گیت اوی مستوی فایده الوانا بکد. وجا او فایده چه او بیت همو بس بری واب داتا خیری بلا او خو خیری نکن جیها بس مجرد زانی شو بری وداته یانجی فعلا وانا بجوهرید. افعل مهنه مگوتا علمك عميقة يكيرة زيكا بدست مروفي ناكويت. مقصدام جي چیه؟ يعني باشا دی بابت من از دی چه اسلوب دعوه دیال هندك هين ايش اكلب اكلب تنه بري خدنه دی بابن بس فيت بينيت اري بس دی باب نوعا ها همي دی بابا نفسي تعامل ديال خلته هفولد من دي شو دعوه ديالكم مشكلة هيدي شو حاليا هفول نوعا دو محتاجي علمي دفان تشتخ تو محتاج علمي بزاني شو تعامل ديال ديكا خوكي ديال جنكا خوكي جن ديال الظلام خوكت كتش ديال هضاله خوكت كور ديال دوسيت خويت كلية كت تو محتاج علمي ومجود علمي عميق باش مشكلة چیه؟ اف علمي عميق مرتبه كش مرتبه ورگرتنا علمي ودرجاك وبلاكه نيوب صناهية مطلب طالب العلم هند جرا أولي أفاه حست كت وقتت هيت. Zîka wel wî bihêt şêt mala xwe, hevalêt xwe, dewrûbêt xwe xirab gorît, bikete mirovêt baş, an welê bikete xwe bigehînît û hemî bizanin ku ez li ser rêka dirist ez xelet e. Hişyar bî. Ew ilmê ev ez behcê dikim ew ilmê emîq. Şûl pê divêt. Wext pê divêt. Xwendinê cihê cuda pê divên, têkelî pê divêt, seredana seydayet mezin pê divêt, seredan îstîşaret dirêj pê divên. Dîtina gelek tecrîba pê divêt, dîtina gelek tişta ev ilmekî emîq e. Û piteriya vî ilmî di kitêba de nîne. Çunkî ev tişteke tabiî hîkmetê ye. Hîkmet yanî karbinecihî. Karbinecihî Rabbil Alemin kerem hûn sawa kirî. Hindek tişt îla bi emelî bigehne te. Îlla bi emelî bigehne te. Eger nema yani zira xwe bikin ji ber çi Xwedê Teala pêxember firê kirine. Heger yani min neçe kitêbê firê ket hema hazir dir hema sünnet hemî tê dabin. Ka di çawa nivîja xwe key erkan hemî tê dabin û mekruhat tê dabin û kitaba salat hema kitêbeke wisa firê ket erdî. Bû çi pêxember firê kirine? Çikî mirov muhtacî hindê ne wî emelî wî ilmî bibînî çawa dibîte emel. Hat bijne vê hîkmet. Kar binecihî. Tu dê wî ilmî li kîrê tatbîq key. Manê gelek şoya gul wê hedîsê bûy. Wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem kerem ketin. Demê Hindeka behsê behsê şirkê kirî li Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Wextê gotî înne şîrke la zulmun azîm. Şirk zulm e. Ê sahabî tirsiyan got ya Resulallah ê ma kîş me heye zulmên nefsa xwe neket. Pêxemberî çawa ev muşkîle hel kir kî dizanî? Yani hûn ke sahabiya ke ennema bila bijîn şubhek in sahat tabîr yan îşkalek bû çêbû bila nebijin şubhe. İşkalek bû çêbû. İşkala wana çi ye? Qur'an ya gotî hindîke şirke zulm e. Û em hemî zulmê li xwe dikin mane? Menewi em hemî dikevîne şirkê de. Ê pav çi lê hat? Çawa em dê ji vê şirkê xilas bîn? Ma kî heye vê zulmê li xwe neket? Pêxemberî çawa ev muşkîle hel kir? Ne hadîs kêş beret hadîsê de pêxemberî aleyhî selam çav muşkile hel kir. Seydo bu da diyarkirin dola. Mana tefsir hadîsê xwe bu da diyarkirin. Şirka Peygamber Rabbul Alemin. Şirk zulm bes zulm xwe neş. Zulm Peygamber Rabbul Alemin. Ê kada hadîsê bu bêjim diyar hadîs wele nebû lewa cop neda. Heke da cop de. Hadîs wisa ye. Wextê sahabiya gul ayeta suret el-En'am bûy. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمان ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. هنديك أو كسن أويت خود تعالى إيمان داي و جلكي ظلمي نكري بر إيمان أخو درسته يعني ظلم نكري ها أون دي خود تعالى أمني داتي أون دي خلاص بن كينا دي خلاص بن ئەوێت ئیمانی نای جلکێ ظلمێ نەکریە بەر ئیمانی نای جلکێ ظلمێ نەکریە بەر ئێ صحابیە گوت یا رسول الله چۆ ئەم خلاص بین پۆنە مە هەمیە ظلما کری درسە ئەم هەمی ظلمێ کردی چۆش بێ مشکیلی خلاص بین پێغەمبەری چۆ حل کرد علیه الصلاة والسلام گوتم ئەوە گول ئاخفنا لقمانی نەبووە وەختی گوتیە کوڕێ خۆ ئینە شرکە لە ظلم عظیم هەندیکە شرکە ظلمەکە مەزنە یعنی مەقسەدە vê ayetê bi zulmê çi ye? Behsê şirkê ye ne behsê zulmê ye. Sahabiya ev ayeta dizanî yan nedizanî? Ji ber bû mana wisa. Bes çawa dê wê ayetê tatbîq kê pey vegêde lazimeyek hebît emelî nîşa bidet pêxemberî nîşa da sallallahu aleyhi ve sellem. Aha ilm ye wisa ye. Hinde car rast e ilmê fite. Hadîs te ji ber e, ayet te ji ber e. Î bes dê çawa hî vê keye emelek waqiî de gel jiyana xwe tatbîq kê. Tu muhtacî cêgirekê pêxemberî aleyhî selatû weselam. Muhtacî zanayekî, mirovekî xwe teala hîkmet dabîtê. Heger ne ayeta fite, hedîsa fite bes tu nizanî çawa bikarînî. Ka çawa sehabî ayet vê bû, nezanî tu çawa gelê kom ke. Baş. Merema me ji kurtiya vê sohbetê çi ye? Ku tu jêk ferq key ilm meratib in. Divêtin tu bizanî tu li destpêk li kîj mertebeyî bi wê mertebê şûl key. Merteba islaha heqîqî ya dîrê hêşta ya may hêşta. Tu li ewilî merteba wergirtina ilmî be. Çunki ewa dî merteba dana ilmî ye. Ewa islaha malê, islaha deybava, islaha hevala, islaha van tişte ev merteba dana ilmî ye. Tu nû kêl merteba çi? Wergirtinê. Tu divêt wergirî. Piştî vê mesela emelî şinî têt. û vê emelîn de îşkaletê de heyên mesela sebrê û kakîş emel gel de guncî hişyar bî lêk bedil neke yeke dê xelet çeş ûlê. Û çiyê ma merteba emîq ve merteba esasî hêla îlla dê merteba emîq jê çît. Subhanallah. Çiyê ma merteba emîq ve yani viya îlla mirov xwe guhorim vî nizanim çi lê bikem û ya dî hêla başa ka çi wergirim îlla dê ewa dî jî jê çît û çi fêr nabî çî. Tu muhtacî çi? Tu muhtacî wergirtina ilmî, têgihiştina wî. Wextê te wergirt, tu muhtacî emelî. Wextê te emel kir û sebir ser emelî kêşa, şinî sohbeta dewê têt. Û ev e ew e ya em hemî dixênîn kitêba Usul Selase de wextê em heyên destpêka ilmî. Dê zibir me nuqteka dî, sohbeta xwe dê pê bi dimahî kirin. Min bû behsê du waqia kir. Waqi'ê heqîqî, waqi'ê xeyalî. Hukmê xwe, ilmê xwe hemiyê jî bi xwe ji waqi'ê heqîqî wergire hindî ji te tê. Ew e diristî te digehînît. Yanî her defîkî ilmî jê wergire. Mihawilêt hindê bike. Li dersê hazir bî. Her defîkî bi xwe hikmetê jê wergirî. Xwe pisyarkirinê muhawilê bikin yedî wextên pisyar seyda dikin muhawilê bikin her ne def jê bikin telefonê jê nekin. Çünkü wextê tu çi def ilmê heqîqî hinde tişt gel hin gel ilmê wehmî nîne. Yani mesela em hemî tu sayne seyda evet pisyar jê têne kirin. Êk bê de def min pisyareke şim biket. Heke hoso bê de def min ez ê sê çar pisyara jê kem. Bû nimune mesela sona hîtirîn pisyar çi? Dest nivêj girtin mesela filan tişt kevît yan nakevît. Yani adî hema di mirfinde pisyara jê gedimê te wekiriye, te we nekiriye. Ha te çawa kir? Ev pisyarê tenê şiklê wî serûberê wî mirovî Diwal mirovî ket mirov cewabekî bide hinde corat gel wê cewabê ilmekî dî dide evê. Ê bes wextê bi rîsalê bêt. Tenê rîsale bû ma seyda dest nivêj filan tişt kevît. Aleykum selam ve rahmetullah nexê nakevît. Tu jî tu jê çûn ha. Tu jî tu jê çûn. Û meziniya pisyarkirinê û ev tişt tazîm û adabê pisyarkirinê ev hemî şte çûn. Û hinde cara tu zanî rîsale baba yani ya hişke hişk çi mena jê naçin. Hinde cara bawer ke gele cara me xweşekî esabî kirî sera pisyarekê mesela wisa nivîsîn ya kirî. Piştî hingê wî mirovî me yê dîtî axiftî eslûbê wî ka çend sinahî ew pisyarê diket hê pa mezir kete veş înadî vê pisyarê diket bes derket feqîrî eslûbê wî ema wisa yani pisyara wisa diket heke neku mirovekê bi înad e yan nevê tedbîq ket yan dê derkevît Strane ve ew pisyara kir yani hema wisa bû kenî bû xweşî ew tu ê pamanê tu nivîsînê tu nabînî nav çavê tu nabînî ku girnê jî tu sehbetê diket te reqa cevab day dumayekî bi xirabî ya zifrî ew tişt yani lew ilmê xwe ji heyata xwe ya heqîqî bîne derê neş heyata xeyalî. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.